Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Stream Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ho Artur Araújo, iha rezidénsia eis-Prezidente Repúblika. No atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ami mai halo transmisaun direta kona-ba Ami hakarak atu fó-hatene ba ita-boot sira katak ami husi média Timor Post ohin hala'o kobertura direta husi rezidénsia eis-Prezidente Repúblika no líder istóriku Timor-Leste nian, Francisco Guterres Lú-Olo. Ne'ebé maka ita hatene katak daudaun ne'e nia hakotu ona peregrinasaun iha mundu, ne'ebé maka daudaun ne'e nia isin-mate sei iha Malázia. No daudaun ne'e husi parte família hamutuk ho membru governu, inklui ho membru partidu sira ne'ebé ba husi parte Fretilin nian, daudaun ne'e mai konsentra hamutuk, inklui mós parte husi seguransa hamutuk ho bombeirus. Daudaun ne'e hala'o hela preparasaun iha eis-prezidente ninia rezidénsia. Liuliu daudaun ne'e parte husi bombeirus fase hela estrada, inklui parte husi tránzitu. Ninian prepara hela dalan protokolu liuliu ba estrada sira, sira sei taka iha arredores rezidénsia eis-Prezidente Repúblika nian. Tanba ne'e daudaun ne'e ita akompaña hamutuk, daudaun husi parte bombeirus hala'o hela fase estrada iha rezidénsia Farol Dili. Iha momentu ida-ne'e ita bele haree katak atmosfera iha rezidénsia nakonu ho laran triste, maibé mós ho respeitu boot husi família, lideransa polítika, veteranu rezidénsia no povu tomak ne'ebé mai hodi fó omenajen ikus ba Lú-Olo. Movimentu preparasaun kontinua la'o, inklui organizasaun ba serimónia no resepsaun ba ema importante sira ne'ebé maka sei mai marka prezensa iha loron sira tuirmai. Atu informa ita-boot sira katak durante halo observasaun ne'e, ita haree ema barak maka kontinua tama sai no husi rezidénsia eis-Prezidente Repúblika nian. Ami ita haree ne'ebá sira fó respeitu no solidariedade ba família. No atmosfera reflete sentimentu koletivu nasaun nian ne'ebé sente lakon boot tebes. I ami atu informa ba ita-boot sira katak kona-ba dalan protokolu liuliu husi Pantai Kelapa ba iha lampu merah Bebora nian, husi parte tránzitu sei blokeadu, tanba tembus. Fó fatin seguru ba líder istóriku, inklui membru governu sira maka mai marka prezensa ba iha serimónia ofisiál karik labele. Di'ak, ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka rezidénsia husi eis-Prezidente Repúblika no líder istóriku Timor-Leste nian, Francisco Guterres Lú-Olo, iha ne'ebé agora daudaun observa atmosfera preparasaun ba última despedida ba figura nasionál ida-ne'e. No iha momentu ida-ne'e, ita bele haree katak atmosfera iha rezidénsia nakonu ho laran triste, maibé mós ho respeitu boot husi família, lideransa polítika, veteranu no rezidénsia no povu tomak ne'ebé mai hodi fó omenajen ikus ba eis-prezidente ne'e. No movimentu preparasaun kontinua la'o, inklui organizasaun ba serimónia no resepsaun ba ema importante sira ne'ebé maka sei mai marka prezensa iha loron sira tuirmai. Ita hatene katak eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hanesan figura sentrál iha luta libertasaun nasionál no konstrusaun Estadu Timor-Leste. Nia kontribuisaun husi tempu rezisténsia to'o era independénsia no hala'o nia servisu no símbolu unidade, sakrifísiu no lideransa ne'ebé maka di'ak tebes. Durante observasaun ohin, ita haree ema barak mak kontinua tama no sai husi rezidénsia ho sira fó respeitu no solidariedade ba família. No ita haree atmosfera sentimentu koletivu nasaun nian ne'ebé sente lakon boot tebes. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka iha rezidénsia Farol ne'ebé maka ita akompaña daudaun husi parte deputadu hamutuk ho família, inklui ho membru governu balu ne'ebé maka mai diretamente iha eis-prezidente ne'e nia rezidénsia hodi fó sira-nia omenajen i tuur hamutuk hodi ko'alia kona-ba serimónia ofisiál sira. I ami sei kontinua fó informasaun atualizadu ba ita-boot sira hotu kona-ba dezenvolvimentu ikus husi preparasaun no serimónia ofisiál sira. No ami husu ba ita-boot sira atu akompaña nafatin iha ami-nia live streaming ne'ebé maka ami sei transmite fali ba ita-boot sira iha oras balun mai tan. Tanba ne'e husi ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Artur Araújo, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bobora, Dili.